Sékou Diallo vivait dans une petite maison de tôle à la lisière de Tambacounda. Il avait 38 ans, un passé militaire, un esprit vif, une discipline d'acier, mais plus de papier. Un jour, en revenant de la ville, il découvrit l'impensable. Son nom avait disparu. À la mairie, on lui dit « Agent, monsieur, selon nos fichiers, vous n'existez pas. Sékou, comment ça? Et ma carte, mon numéro national, mon dossier militaire, âge, inconnu. Vous n'êtes personne, monsieur. Essayez la préfecture. » À la préfecture, même réponse. Puis à la caserne, tous ses anciens collègues, mutés, injoignables ou morts. Il sentit un frisson glacial. Ce n'était pas une erreur, c'était un effacement. En fouillant ses anciens contacts, une seule piste revint, un seul nom murmuré avec peur. Essatou la tisseuse. Elle peut voler un nom et tisser ta vie autour d'un autre. Le marché de Kédougou, la nuit, n'a rien de rassurant. Les lampes à pétrole jettent des ombres fuyantes. Les visages sont flous, les regards évitent. C'est là qu'il la trouva, Essatou, assise sur une natte noire, sous un baobab desséché. Elle ne vendait rien, mais tout le monde s'écartait de son cercle. Elle le fixa avant même qu'il ne parle. « Aïssatou, tu viens pour ton nom. Sékou Diallo. Il est trop tard pour le reprendre, mais pas pour comprendre pourquoi tu l'as perdu. Sékou, sous tension. Qui êtes-vous? Qu'avez-vous fait? Aïssatou, je ne prends que ce qu'on m'offre. Et ton nom a été échangé. Contre quelque chose de plus précieux. Sékou, froid. Par qui? Essatou, sourit. Par celle qui dort dans ton lit, mais rêve ailleurs. Il sentit son cœur se serrer. Fatou, sa femme. Depuis 2 ans, elle ne travaillait plus, ne parlait plus de l'avenir. Elle priait trop, et ses prières avaient un goût de secret. Aïssatou, rentre et regarde ses pieds pendant qu'elle dort. Les marques de ceux qui marchent entre les mondes ne mentent jamais. Elle repartit sans un mot, mais avec un feu dans le ventre et une peur nouvelle dans le dos. Sékou attendit que Fatou dorme profondément. Il écarta doucement la moustiquaire. Son souffle était calme. Elle souriait dans son sommeil. Mais en regardant ses pieds, il se figea. Des symboles brûlés y étaient incrustés, comme s'ils avaient été gravés à vif. Une spirale, un œil et un cercle noir. Il recula, horrifié. Sékou, chuchotant. Fatou, qu'as-tu fait? Un frisson traversa la pièce. Elle ouvrit lentement les yeux. Fatou, doucement. Tu n'étais pas censé voir ça. Sékou, tu m'as vendu? Fatou, yeux humides. Je t'ai sauvé? Sékou, tu ne sais pas ce qu'ils t'avaient préparé. Ils allaient t'effacer, pour de bon. Sékou, et tu as échangé mon nom contre ma vie? Fatou, pleurant. Oui, car un homme sans eau peut encore vivre. Mais un mort, non. Il s'éloigna, les poings serrés. Sa gorge brûlait. Elle l'avait trahi, mais aussi aimé à sa manière. Il retourna voir Essatou. Mais cette fois, elle l'attendait dans un cercle de cendres. Aïssatou, elle a payé le prix, mais tu veux le récupérer. Alors il te faudra tisser à ton tour. Sékou, ferme, montre-moi comment. Essatou mena Sékou dans une clairière cachée, à l'orée de la forêt sacrée de Dindéflo. Là, prenez un miroir ovale, posé contre un fromager centenaire. Aïssatou, ce miroir n'est pas pour voir, il est pour retirer. Ce que tu vas faire ici, tu ne pourras jamais l'annuler. Sékou, qu'est-ce que je dois retirer? Aïssatou, ton reflet, pour qu'il devienne ton nom. Si tu réussis, ton nom t'appartiendra à nouveau. Si tu échoues, ton reflet restera ici, pour toujours. Elle traça des signes autour du miroir et alluma 3 bougies noires. Sékou s'agenouilla. Le vent s'arrêta. Même les insectes se turent. Essatou, chantant dans une langue ancienne. Non effacé, non volé. Qu'il se détache, qu'il revienne. Soudain, le reflet de Sékou se mit à bouger sans lui. Il le regardait, il souriait, et il recula dans le miroir. Sékou voulut se lever, mais il était paralysé. Sékou, tremblant. Il part avec mon corps. Essatou, froidement. Non, il prend ce que tu refuses de porter. Tes failles, tes regrets, tes silences. Tu dois te battre contre lui ou l'accepter. Sékou se mit à pleurer, mais plongea les mains dans le miroir. Le froid le traversa. Il cria, et le monde s'éteignit. Quand il se réveilla, le miroir était vide, et dans sa main, un petit coquillage avec ses initiales gravées. Aïssatou.
Ton nom est revenu, mais pas entier. Tu verras. Depuis le rituel, quelque chose avait changé. Sekou possédait à nouveau des papiers. À la mairie, à la banque, à la sécurité sociale, tout était rétabli. Mais son reflet, lui, avait changé. Parfois, dans les vitrines ou les flaques d'eau, il voyait une autre version de lui-même. Fatiguée, souriante, ou en larmes. Sekou, pensif, seul. Mon nom est revenu, mais c'est moi qui suis parti. Il retrouva Fatou. Elle l'attendait devant la maison. Mais quelque chose chez elle aussi avait changé. Plus de marques sur ses pieds. Son regard était vide. Fatou, d'une voix lente. Je t'avais reconnu. Mais maintenant, tu es quelqu'un d'autre. Sekou, je suis ce que tu as fait de moi. Il tenta de reprendre sa vie. Mais les gens le fuyaient. Même les enfants changeaient de trottoir. Les chiens hurlaient sur son passage. Il retourna voir Aïssatou une dernière fois. Sekou, à bout de souffle. Tu m'as menti. Aïssatou. Non. Je t'ai donné ce que tu voulais. Mais chaque nom porte une ombre. Et la tienne est restée dans le miroir. Sekou. Alors je veux la reprendre. Aïssatou. Tu ne peux plus. Elle a choisi son propre chemin. Sekou. Où est-elle? Aïssatou désigna le ciel. Aïssatou, sombre, là où vont ceux qui vivent sans corps. Elle te regarde et elle t'attend. Sekou ne dormait plus. Chaque nuit, il regardait le ciel. Il ne priait pas. Il n'espérait pas. Il attendait. Il le voyait maintenant. Ce visage, son ancien reflet, suspendu entre les nuages, parfois souriant, parfois furieux, mais toujours là, comme une dette non réglée. Il tenta de reprendre une vie normale. Il travailla un temps dans une entreprise locale. On l'appelait M. Diallo. On le respectait. On le craignait aussi. Mais il ne riait jamais. Un soir, un jeune garçon lui demanda « Enfant, monsieur, pourquoi vous avez toujours l'air triste? Vous êtes riche pourtant. » Sekou, sans détourner le regard du ciel. « Parce que je suis deux. Et l'autre moi m'observe en silence. » Un matin, il se leva tôt. Il alla dans un champ isolé. Il creusa un trou et y enterra le coquillage marqué de ses initiales. Puis il dit simplement « Sekou, garde ce nom. Je préfère être personne que divisé. » Ce soir-là, le visage dans le ciel disparut. Et pour la première fois depuis longtemps, il marcha sans ombre.